Malɛ gat Burcär. Ŋän nɛrɛ yɛ kɛ jɛn ta̱a̱ mɛmɛ, nɛrɛ yɛ gua̱thnikun diaal, nɛrɛ community dan kä America, nɛrɛ community dan kä Africa, nɛrɛ community dan kä Europe, nɛrɛ community dan ɛn gua̱th dan te kɔn thi̱n kɔn Lɔw, nɛrɛ yɛ gua̱thnikun diaal. Ŋän mi bi ni ŋän nhial mi tɔt. Dunan ca ko̱r. Ca ko̱r kä ko̱r an cɛ bi per i̱ lɔkä. Banɛ wee wä nhiam. Banɛ wee wä nhiam, ɛŋɔn banɛ cop ni kä Jubɛ. Thilɛ bi kɔn pin cop thi̱n. But ta̱a̱ kɛ plan mi go̱o̱r wee nɛn a di mat yɛ. Kä plan ni mi wee kä kua̱r kɔn la kua̱r community kä Lɔw Nuäär. So message dhin ɛmɛ kuɛ share. Ji̱n gat Lɔk mi nan biɛ jäk ɔ. Share Nuäär dan nhɔk Nuäär biɛ jäk ɔ. Kuɛ share. Ba jäk ɛn ɛ kɔn ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy community kä dan. Ruacdan kuɛn jɛ mɛn. Ko̱r ca ko̱r. Kä ko̱r la tɛkɛ kuak ko̱r te kɔn la ti la tɛɛr kɛ ko̱r. Tɛkɛ puɔn mi cual Mathirol. Puɔn ɛmɛ mi nɛn yɛn kä ca̱a̱c ɛmɛ. Ɛ puɔn mi la liŋ naath rɔɔdiɛn kä ɛ puɔn mi ci lät kɛ ci riɛ. Lät kɛ ca̱a̱n. Liŋ naath rɔ kɛ jɛ kɛ distance 20 kilo, 40 kilo, 10 kilo. So liŋ naath rɔ kɛ jɛ. Dee yɛn go̱o̱r ɛ gɔaa ko̱n ɛn yɛn kua̱r community kä Lɔw Nuäär. Dee yɛn puɔn mɛ dee yɛn kɔk online. Dee yɛn order. Tekɛ kä line kɔakɛ kɛ kä yio̱wkiɛn cikɛ ŋuan kui̱kɛ kɛ yio̱w ti tɔt. Ɛnɔ, so dee yɛn kɔk, dee yɛn kɛ jäkä nɛ kɔn, kä dee yɛn rɔɔdun ni kɔk thurɛy ni bä ti cuɔp kɛ ŋuan, dee yɛn kɛ jäkä nɛ kɔn. Mi cäŋ duey kɔn tet kɔn kɔn Lɔw Nuäär, dee kɔn tet kɔn, dee kɔn kɛ duey, dee kɔn kɛ kɔk kɛ tɔrɔ. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bar kulɛ liŋ kɛ kɛ. Ŋäc yɛn ɛ. Mi cäŋ ci lɔ ben ni Adu jɔw, ci Adu cuŋ kɛ raŋ, kä ci nɛy ti cikɛ leny, ka̱n ŋa̱c kɛ ɣöö Adu cɛ coth inɛ, dikɛ nyɔk kɛ cɔl jɔk kɛ jɛn puɔn ɛmɛ. Dikɛ cɔl jɔk, dikɛ jiök wun Adu jɛ mɛn ti ben gua̱a̱mɛ, bia nɛ kä ŋa̱a̱k jɛ nɛ. So dee ko̱ran, dee daa ko̱r mi gɔaa, mi dɔ̱ŋ dee thiɛ dee gäth ni, dɔ̱ŋ dee kɔn dee gäth jek rɛy ko̱r, ɣöö liŋ kɔn rɔ rɛy ko̱r. So ruac ɛmɔ, jɛ ruac go̱o̱rɛ ko̱r nɛnɛ di mat yɛ. So ji̱ ram nan biɛ jäk ɔ, kuɛ share, a wa jäk community dan kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ ko̱r dee yɛn rial kä, yɛn kua̱r community kä, te kɔn la gaa Lɔw Nuäär. Rial jɛ kä. Banɛ wee wä nhiam, ko̱ran ti cuŋ. Ko̱ran wee kɛ wä nhiam. Kä ko̱r ŋut ɛ di̱tɛ. So dee yɛ jiök ko̱n ɛnɛ, ɛ la̱r nɛ bum, kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn, banɛ ko̱r yɛn jak kä ko̱r mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ bi thiɛ, mi bi thiɛ mam, ca kɔn bi mam. Kä thil wee ca nɛy ti ri wä ŋa̱ raŋ bä, bɛ yuth thil. So ruac mɔ dee go̱r dee mat yɛ. Inɔ woo. Cäŋ ni wi̱i̱ kɔn dee kɔn te la dho̱r kɔn. So mi te raan Pul Cuɔl, ciɛ te raan kä Mɔtɔt, ciɛ te raan Rum Maker. Dee raan cɔl kɛ jɛn puɔn mɛ. Kɛ ɣöö gua̱th ti kɔn cikɛ nan. Ciɛ mi te kam Pul Cuɔl kɛnɛ Rum Maker kɛ Mɔtɔt, kɛ te kɔn thiekɛ. Dee nar liŋ thi̱n gua̱a̱thdan, wäni kä Pieri. Ɛnɔ, dee nar liŋ thi̱n. So dee go̱r kɔn ɛn dee mat yɛ ruac mi wuni cɛn gua̱a̱r, latdɛ jɛ, cɔrɛ liŋ piny, wec gua̱a̱r. Jaŋni ko̱r nɛnɛ kɔn ko̱r nɛnɛ ba ko̱r mi gɔaa mi thil mi bi nɛ kɔn jäk thi̱n, mi la ɣa̱a̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Inɔ, so jɛn message mi nanɛ dee mat yɛn nɔmɔ. Ɛn ni thank you.